Deputy Chief of Police iti PNP Lawag. Impakaamo ni Police Captain Rudy James Hacalne, Deputy Chief of Police iti PNP Lawag, ang manariman iti panaka-investigar iti napasama ka pamagkong iti maysa gasoline boy iti barangay Balatong iti syudad ti Lawag. Kung iti opisyal nga adan iti person of interest iti daytoy akaso ken manariman iti panag-backtracking ken panang-trace da iti biyang iti investigation section iti daytoy akaso naamuan nga da iti kinarirniri iti biktima iti pamagkong ngem saan paylay nga may buksilan iti biyang iti PNP Lawag iti kinasya sino daytoy suspect. Damat iti person of interest men sir nga monitorin ruray nila hindi gatgather kami pa iti naununag investigasyon tanunawas na mapila tayo nga sigod di kaso dati suspect sir sino man na po ti nakakita or dati knowledge na datoy nga napasama open kami dito ka pulisya na po nga mga ala di kita impormasyon nyo tapno lalisto ti investigasyon tayo yan sa may sa po nadakas na nga napasama tumawag kayo ti 911 5 minutes response sa data ti PNP. Namnama iti PNP Lawag nga iti kabiitan at tiyempo ket matiliw tumeten iti nangaramid iti daytoy iti mismo ang gasoline boy. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, RMN.